piumei maekmei, photo na si mpu gu ro twmei maekmei ganv khat khou piu reymei swna kumna bam khwan e. Orkut kummei kum kummei saek piumei ganv khat khou nai Delhi khou bammei nai bam khwan e. Hei ganv khou tu rui tau thu guang pum ganv khou mpeyna hei tau thu kalai guang the twna kumna how pat re. Kumna critical mass swmei khat nai, ramh khat hei action kumna khat khat khou napmei tuang atom pang hei kumna idea khat ra form sw nim ganv khou, ramh tha technology khat hei sw nim ganv khou mass katinna khat nai bam khwan khou ta attract sw swna kumna nap kit nap kitna kabung daina kumna sw bammei tuang mass pat mak san hei ramh khat tuang lam hei kaphian khang guang tang mak gena, tiki tei thu critical mass hei aniu Nagamei society khou khatni akhat tuang Ruangmei meipui nunc khou ni tei thu na social media user hei critical mass tang the, hei tuang topic hei sei tu kaphian nuhmei ganv tang the twmei zaeng rui topic hei kumna lou pi tuang khang the twna ning e. Kumna reymei khou swna aniu hei alammei communication twmei hei Ravguangc rui kaipat swna tiilou pi tuang the twna sa e. Alammei twmei hei lat samei, lamlu, lusuanmei, aniu action khou rui akhat le akhat khou, ai rui ningmei, ai rui chwnmei tei nang khou salou tina, nang rui ni behave tana, nang rui ni akhou sa han dat, idea khat khat khou share swna sw bammei rui alammei di guang tuang the. Alammei communication twmei hei Ravguangc tuang kaipat re twmei thu, aniu hei alammei mak ge thei, khat khat society swna form sw ngam mak ge, society hei lung ngam mak ge, alammei mak the, khat khat ta gan ta ngam mak ge thei, khat khat ta behave tana nuhna ngam mak ge thei, aniu society khou bam kariu ngam mak ge, charuang nai ngam mak ge, kumna na society khou, society mei swna ni ai bam ngam mak ge. Lungc kariu nuh makmei tuang situation khou pat ne. Ravguangc rui heipu tuang alammei tiiloumei hei, kamei hei ni alammei Ravguangc e, communicating God, kamei a. Aniu le alam nina, kamei katuang baansiam, kamei rui damcloumei, kuidut liangmei swna maansei, aniu ti hei alam khang kamei rui communion swna bam bam ni pi zaeng rui damclou tuang the. Tiki paap rui aniu ta alammei khou rui kata sw taplou ganv khou confusion azuh hei nai e. Kandih khou katuakmei pana bammei, confusion pana bammei, mak ge thei ning ning a sana bammei, gaanvsaekc rui sa pat ni se sa pat nuh mak nga thinglouna bammei, kummei zu guay hei paap tuang effect the twna sa nuh e. Hei tuang paap tuang effect, kumlana aniu le Ravguangc khou bai taplou timei thu relationship hei alam da nuh bam bam khou kamei rui phu guang a, nangniw tabui hang bam cho, Adam le Eve ta kamei rui alam a bam bam khou paap rui sw taplou ganv khou kamei rui ham patlouna, nang ai Adam, Adam nang tabui hang bam cho twna kanei ta phu khwan e Adam le Eve ta. Kumlana kanei khang alam akhang kasaeng damclou e tiki thu kaling, lungc guangmei ganv khou tei paap rui aniu ti hei kasaeng than thiak thing a zay kariuloumei tuang maekc pi zaeng khou rui, muhzwng nunc khou, meic nunc khou dinclou e, ka Ravguangc rui swnmei ta dinclou khang sw e. Hei ta kaling a gan ta ngam makmei tuang azuh ni nailou kan e. Kum ti sini e, kamei rui gayliangmei phuna, katuang nzianmei, katuang alammei nthuk liangmei hei, Jisu Khrista, Poubauhmei Jisu Khrista ta kapumc khat, mbaanv pumc akhat swna lungc guang a, Ravguangc rui mbaanv pumc swna lungc guang lana cross khou kamei rui kapanty tii patlou kanmei tei nthuk liangmei alammei tuang, kauh liangmei tuang display lianloumei khat the twna aniu sa nuh e. Alammei, kandih khou akhat khat le alammei twmei hei aniu ti hei zay kariulou khang de, khatni aniu ti hei sw thau, gaymei khou kasiam thau khang. Kumlana, meic guayna ta zay kariu participatory sw khang, gaanvsaekc ta sw binlou, gaanvsaekc ta na, gaanvsaekc na khat sana khat sana, gaanvsaekc group saekc rui sa nuh makmei tuang thiak khou swloumei. Kumta ai rana sana, nang hula sa pan mak khang swloumei thiak kummei. Kummei tuang, kumta gaanvsaekc ta nim binloumei kummei ti hei ri patlou khang, kum kiu, meic guayna nchamc rap ra mak, nzianna, akhatna swna lungh khang aniu ti hei swlou tuang e. Culture kasiam khang, culture promote sw khang swlou pi tuang the. Aniu tuang lungc kariuna alam pumei ganv khou rui culture hei patmei tuang e na ni, aniu tuang society, aniu tuang culture, tradition hei. Kummei zu guay hei Ravguangc rui chwnmei zaeng khou rui kamei rui alammei twmei hei tinailou tuang the. Maansei khang ningting tiilou e, alam khang khoulai tiiloumei. TV, radio, newspaper, azu, computer, internet tuang zuk khou, internet, mobile communication hei tiiloumei ni Ravguangc rui nuhloumei khou, maansei nunc khang ningting, ningting tiilouna, alammei twmei hei rui gayna, maansei rui aman diangna sw kan diu twmei tuang kamei rui nuhloumei lung khou kumna pana bam bam tuang the, aniu maansei mbuna alam khang swlouna bam tuang the. Kumna ntau thu, mobile rui aniu tuang kandih hei mpeyna kalaina guang the, kalai diangna guangna, internet, mobile internet, social media hei kalai hei hei ni tuang naina bam e. Takanmei November khou tei artificial intelligence tuang hei mpeyna development khat guang kan tuang e. Charynmei tuang de, hitput tang hei maansei pang rui artificial intelligence tuang lam hei mei guayna piu kahaw the. Aniu social media khou aniu ho dap bam de, ai ka artificial intelligence tuang hei. Ta last week ta na nganvna hei tuang ChatGPT twmei artificial intelligence hei, openai.com, hei tuang OpenAI twmei tuang group kaengmei rui artificial intelligence twmei thu robot tuang ta sam tuang the, kum ta computer tuang knowledge khou maansei tuang buak, maansei rui kumna kumna sw khou twmei program swloumei ru khou tei maansei ningting kumna computer hei ning kahaw hei na ni. Kumhmei tuang hei mpeyna develop sw bammei hei. Last hapta kanei hu hang ta ni, hei takanmei hapta khou tei ChatGPT twmei tuang rui piu bammei pang rui, tei hei artificial intelligence mei maeng zi pana, maansei rui zing rang tei computer rui ai kumhmei maeng na, kahaw e twna hylou rap tuang mak khou kamaeng angak ngangmei maeng, maansei rui ziakmei khang sung how gaymei di khou ziak pat di hei na ni. Heipu tuang bam khou ta guna ziak check sw rap tuang ki, computer khat khapum ai type sw the, khapum lam dilou o na sa rap tuang ki. Computer rui maansei rui tiipatmei ra makmei computer rui essay khat khapummei mpeyna how bam, how gaymei bammei, kamei Manipur khou ai kumhmei, kumhmei, kumhmei essay khat tiipat di ne. Pingmei tuang, gay hak tiki pingmei tuang tia, computer tuang ningting rui maansei khang sung hian pat nuh nimei tuang stage khang ta lungc a bam the. Facebook nga bam e. Facebook ho, ntau hei. Facebook, Mark Zuckerberg rui sana bam e. Kaniw rui plan swna bam hei Facebook kau tang the metaverse. Metaverse ntau hei, aniu social media ho aniu daeng khou swna piuna side parallel swna tana bam tuang e. Tiki ho aniu ta aluak gut nimei thiak khou, aniu tuang immersive swmei ram tha aniu rui, aniu heipu tuang kandih khou ta lung nimei tuang thiak khou kumna, ramh guayna khou mbu ding a hei lung khou ta aluak gut nimei tuang naina bam the. Heikumhmei tuang azuh ganv khou hei ai rui piu tei mak tha ni, kumna tha aniu tumei pang, meipui pang rui, pui pang swna piu thay tei mak tha ni galou du puni bo. Kum mak ge tha, piu ziksinna thay mak ge tha ni galou du puni bo. Piu zi e tu ni nuh mak ki ho, hei ryanna katum matana bam bammei ganv khou aniu tu kumna swna twmei hei. Tau tau hei di hei, hei di hei twna sa ngam gay ki, awareness khang tana kumna mentions lana bam bam tuang e, guang punina bam hei, aniu rui thing khou na ni ramh hei guang punina bam the. Kumhmei tuang ganv khou hei, Covid tuang pandemic ganv khou ta rui aniu mpeyna kalai the, meipui pang hei, mobile sin mak nuh makmei ganv guang timei zaeng khou rui kaniw nac pang tuang, larik tuang lesson pang, school tuang lesson pang hei, hei khou ta rui guang timei zaeng khou rui mobile hei piumei hei kai hiau hiauna khou ku e twna ning e. Aniu pang khou, mobile sin makmei ramh gay thei, social media sinmei kalou ta than kan e, sinmei pang ta hou ban zay thau ne, ai sin mak ni e twmei ni ban zay thau zau. Ai sin mak e twmei. Chakhwang sw e, aniu mei guayna ta ni, mpeyna chakhwang sw e, khatni appreciate sw e. Kumhmei tuang zuk khou piu mak nga bam ngammei ni, mpeyna chakhwang sw e. Kumna, kum the gay e, tiki, aniu ha, hei tuang piu mak nga lung mak nuhmei ganv hei ni guang thu guang punimei zauc di the. Neih khat nungc ta, Baptistmei tuang program taimei South Korea khou nai kanmei tei, Manipurmei Baptistmei, azo, meic dai, pastor pang kai gay kan the, executive secretary pang kaniw hei ta gay the, pastor azu ni ta gay the, khou tei, Korea khou hei kaniw rui, heipu tuang program khou tei, naptumei se, mobile khou rui, guang de, nang tuang number hei zu the, registration number nang khou login sw tho kum pun the, mobile sin thay tei mak nga nap ti tu taw lang ni kumhmei tuang nai hei tu e. Ramh guayna khou ta guang ra tim hou ni, kum ra twna, as, ganv the mo pang ho, aniu ho ta da zi hei kumhmei tuang international program khou tu hei tu de. Aniu hei, khou update swna bam mak tha ni nuh makmei tuang nai the. Tukumhmei thiak khou swna zotmei, aniu hei, kakhatna khou ni kathayna bam bam khang kage nai bu the na ning e. Tiki gaymei swna how meicpui ntumei pang hei heipu tuang access twmei ho, phang kumhmei technology khou khalai pang sinmei khou hei aniu hei, aniu ti hei ganlou duhmei tuang digital gap naina bam e, nganvmei kanei ntumei kakhou ni, mei thei age group, tingkum thei layna gap hei naina bam the. Kum bam sin ta, aniu tuang society tuang lam hei zauziau ni e. Society khou hei, society, aniu tuang society na sam hei kai khat kummei de, ning e. Kai khat khang kidana ze kakhan ze pu e the. Kai khat khou meic guayna hei bam e, alau ni gandauh ni, lungcsimei ni lungcgaymei ni society khou lung e, gandauh ni, alau ni, chabuan ni bam e, kumlana, katuang disable swmei ni bam bam e, ntumei ni nganvmei ni bam bam e. Khou hei, hei tuang kai khat kummei khou hei meic khat kasiamhmei kai, mei kasiamhmei pu rui ram thei contractor ni engineer rui seksang se gut zat makmei pu kummei ai ni sibai tuang quarter khou gayna government tuang quarter khou lung tim thu kai kasiamhmei hei kazat kazat khou lung taw e ni ni nim thiak khou swloumei, gas paeng hei san daw di ne, tukumhna ganv sung hi chana ni kummei paeng khou nganvna kum tim ho, san duimei kummei thu, stool louna kumna ganv sung khang swmei ganv nai e. Ni ni thiak khou sink taloumei kummei, kahut hutmei kummei, upu, almirah kummei hei, kabam se khou thu kalung thang hut hutmei zing zingmei bam hangloumei kai kummei ni howlou e. Kummei tuang, kai kasiamhmei hei bam nimei lung nimei mansei tuang idea ta karam thei ka hei ta kakhatna, karam thei katuang mot hei lou mak nga kai taanc pun mak ganv khou, lungc nuh makmei tuang, gandai nunc rui tat nuh makmei tuang zaeng, step, hut hutmei kummei khou talou nuhmei tuang, kai saek ta aniu how e. Kumna kummei hei gandai nunc tha kummei alau nunc tanna swnui twna aniu samei kai. Kum tha gas paeng hei kau nganv ra tu kumna ganv sung a seksang se gut zan makmei pu rui katuang, taanc ra tha lui hei nang ma talou ranmei katuang, meic ramei lung nimei mei tuang kage naimei tei kazau mak nga kumna, swmei tuang kai taloumei azuh nai e. Aniu tuang society khou ne kummei tuang azuh nai e. Media ni kummei the, TV, radio kummei zuh guay hei, newspaper kaniw hei kahaw rey khou thu, information hei one way. Thang ta kanung hang bammei kum tha news kasiamh patmei nunc rui, kaniw rui ningmei tan khat tiipatna aniu mass media hei consume swna bam gay khun hei tum thu aniu rui tiipat patmei guay ta, pau tiipatmei, kaniw rui kiuhmei tuang tabui entertainment tuang puni, tabui tuang puni, news tuang puni, kaguay hei kandih tuang pau tiipatmei hei aniu hei loumei na kha consume swmei na kha kumna bam gay khun e. Mass media hei thu one to many, kum tha one way. Ning kha tei, dominate swmei jati pang rui. Irang pa pum ganv khou kaniw tuang pari rana kha ra pan tuang ni, kaniw rui ningmei na kha kumna sa patmei, kaniw tuang biak hang rana, kaniw rui kahawmei rana, aniu tuang ching ramh hang lung bammei pang tuang pari hei khat si pat mak nga kaniw rui ngammei kam dominate sw khang sw e na ni. Society khou policy form swmei ni the, kanung hang bammei nunc rui kaniw tuang ningmei tuang policy ta na kha, katin kataw hang bammei pang tuang chwn tei, ramh thei nam khou lungc bammei nunc pang rui tabui kage nai chaumei ta kaniw tuang behave khou rui than tak mak kumna sw bam khwan de. Kaniw rui policy kasiamh pammei hei kumna apply sw ngam makmei, kum ta kumna society khou ne decision making hei nganvmei pang rui gaymei kumna sw khwan e. Ntumei nunc hei kai tuang, kai bang tuang lulung khou mpeyna tinna khou tarana kumna, gaymei khou ta manage swna bam kan tim ho, public swmei tuang discussion khang hei aniu hei kaganv thay mak ge. Kandih khou tabui pat bam cho, tabui pau nai bam cho twmei se thay mak nga lungc bam gay khwan e. Gaymei thu, aniu aram nam khou kummei tu e twmei information hei thau rui sin tu, heipu sinmei pang hei power naimei the. Information is power na bam tu kumna information sinmei hei power the. Kaniw rang kam ni thang kam the. Ramh thukmei nai se, tei covid tuang pandemic hei ganv saek rui kummei dei tu e, ganv saek rui thu kummei dei tu e, propaganda kazat zatna information thau rui kaling sin bam cho twmei aniu thang ngam makmei tuang zu nai na ni. Thau rui kandih khou heipu tu information sin cho twmei mei rui pumtan nai bi zaeng khou rui aniu hei ni information hei kage nai the kum zaeng khou rui social media hei tei thu, One way na ram, many ways information hei guang a bam bam the. Heipu tuang hei rui, information tei equalize loumei tuang azuh ni tau an phang tawmei bam e. Aniu ntumei pang ne, kakai kakai khou bam ma se, aniu hei news hei phang tawmei bam the, Ravguangc tuang zauzian pa ne. Aniu rui tatna phuna sw bam mak se, information tau sa gay kamei kumna, tumei nunc khang business hei mpeyna update, uplift swlou the. Kakai khou katuang puathuak, katuang taanv panmei puathuak, katuang baanc khou rui panmei ntu nta azuh guay hei social media khou. Nang kai khou nang rui dungc ngap taanna kasiamh bammei tuang, kasiamh panmei puat tei photo namlouna, tikulouna, thaukulouna, akhou kumhmei nai e twmei ganv khou customer guangmei gaymei tau thu hei hei phang tawmei hei ne, aniu khang tina zay thauloumei tuang opportunity kaganv aniu khang ni guang pu the. Kumhmei tuang ganv khou hei, tau hei, mpeyna kalaimei ni phungc guang gaymei tuang azuh nai the. Kashmir kaniw khou hei, ntumei pang rui enterprise kaniw kai khou hei niw ni mpeyna kungmei ntumei tan sin, kapaeng hang kalung kungmei tuang society khan mei e Kashmir kaniw hei. Kumhmei pang khou 40,000 hei tu ntumei tuang enterprise Kashmir Valley khou hei. Mpeyna kumhmei tuang opportunity hei ni naina aniu khang ni kumna guang kahouh the. Delou nunc kahak ta ngana, asana riam ta thay khang e ning e, kamei hei katuang company khat swna lan pam hei, kaimei Instagram piuna sw pu tuang the. Hei tuang hei ntau hei funding khat Shark Tank twmei hei India khou mpeyna kaman investment meic ram rui syan tiilou nuhmei tuang thiak khou, syan katuang company ta zay thau khang swmei tuang investor pang rui, syan sponsor swlou nuhmei tuang, phumei tuang bam the, kumhmei khou hei kamei phang tawmei tuang the, aniu khang reymei swna. Kumlana, baih baihmei azuh guay hei ne, economically hei ne, aniu khang opportunity hei tau naina bam the. Kumlana, aniu tuang, ntumei nunc khang tuang safety tuang movement khang ne, Delhi khou 2020, 2012 khou rape case, December khou tingkum chuina kathumh mameipui khat ta rape case lou kanmei tuang cham ta aniu thay kaganv khou thau khang e ning e. Ta tu tingkum ruh hu hang tina Facebook piu makmei azuh aniu khou nai bam khwan e, khwang e, hei tuang ganv khou ta thu. Thang ta kunung hang bam pang thu sarinmei movement ta lou tuang the. Si hakmei thiak khou, zingbangc khat, twmeipui ti hei, rape swmei tuang thiak hei mpeyna si the. Kum tim thu, twmei nunc na ramh khaeng gaymei nunc ni the support swmei rui padik ti hei ganv khou tei. Hei ta social media khou, Facebook nai Twitter khou mpeyna hei ganv khou tei movement na kam tuang the, public tuang rage, public tuang lungpuam tei lianna, chaeng khou pana, heipu tuang law hei, kaniw ta nim o, kaniw ta arrest o, kumna na, rape tuang law hei tii kalailou o twna, twmei nunc pang rui, kaniw tuang movement hei nai mak ganv khou. Kandih guay tuang attention tei zay guanglou the, Indiamei government ta kaniw tuang rape law ta zau o, twmei ta treat sw mak ge, safety mak ge twna kaniw focus kumna zau khang, examine sw khang, pressure tii guang mak khou. Hei niw guay ta nim the, nim lana rape tuang law hei, rape tuang law na ramh khe domestic violence, twmei nunc ta kaganv kanac rui, kaganv rui, kapouc kanei kai kakhun pang rui, raimei tuang, kumhmei tuang case pang tei hei, government rui thiuduak maklou bam khwan e. Thiuduak makmei, twmei ta alay nang ganv pang run tanmei kumhmei tei aniu normal swna bam khwan e, government kaniw rang khou law kasiamh pang rui ne thiuduak mak khwan e. Zingbangc kumhmei hei alay bam ganv khou ping a pak nga, sw bam ta ai nang ta kahawna sw bam tuang de ne twmei kumhmei. Khou tu rui rape tii patloumei kumhmei. Twna tanmei kaniw ti hei, latmei de twna. Aniu ti hei, simei thiak khou aniu ti hei, safety khang problem nai twna. Hei ganv khou tei tina realize lou kanmei. Kumhmei azuh guay hei, kum tha acid attack ngaymei rui, twmei khat ta than pum nga, kamei rui nuhlou mak khou tei, kalung puam ma, katuang lungpuam tei kata, katuang revenge louna, acid kazauh han rau lana kazauh kasina bam bammei, katuang panty sw suai lana bam bammei, kumhmei tuang law tei swn tip bou twna kaniw rui, government khou pressure tiimei zaeng khou rui. Social media hei ta piu tuang the, kumhmei zaeng khou rui law hei tii kalai kanmei tuang the. Kumhmei tuang power hei, twmei khou, legal awareness hei, ai kumhmei tuang problem akhou phang pum ganv khou, ata kumna sw si, kasi lam ganv khou, ai tabui hang paklou ni, tabui khou nganglou ni, tabui khou atuang panty kathan kasiamh the da khang akhang, tabui hang rui syandui kasaeng nai cho twmei ta, aniu khang kathan awareness khatni information hei tau hei, kumhmei tuang, tau internet, mobile internet khou rui, kakai kakai khou rui dungc a, phu nuhmei tuang opportunity hei tau guang tuang the. Aniu kariumei tuang power twmei hei ni, charynmei tuang de twmei ta aniu realize sw khang. Ntumei pang rui kariuna aniu tuang khwan tii pat bam ganv khou, kummei tha aniu ntumei ramh khat gaymei pang rui ni gaymei khou support swlouna khwan tii pat bam ganv khou society hei kalaimei phungc guang khang de. Kummei zaeng khou rui mobile ramh thei alammei tinaimei hei gaymei khang ni kalai khang piu khang aniu khang pumtan tiilou tuang the. Social media hei ni mi khang piu khang kage nai the. Kum zaeng atuang kummei zaeng khou rui ntumei khang hei aniu power information hei kage nai pi tuang the, mi hei aniu piu thay khang sw kho twna, kumlana gaymei hei atuang research khou, social media khatni Nagamei ntumei pang kaniw rui kachumei ganv khou, kummei the internet piumei, social media piumei ganv khou tabui experience sw bo, kaniw ntumei khat swna public khou kachu kaphian kazatna bam bam khou nangniw kazau bam dei cho twmei tuang ai atuang research na phu e. Kummei ganv khou ntumei, Nagamei, Nagaland kanei Manipurmei tuang, meic ganv phay thumh ma rik charuk daw rui dawloumei khou hei aniu hei social media piumei pang rui dawmei hei, rik chakiu charuk rik chakiu na kanei daw rui mi hei awareness hei thu ai mphang mbu gu ning the twna kaniw hei dawlou pu e. Mi hei impact khat the, awareness twmei hei thu guang bam the. Kumna tabui khang piu to twmei hei information hei number one swna piu e. Tang thei baih baihmei alam khang, latrik cham khang, ram gay thei economic, business khang piumei ni kumna kabangc khou kai e. Tiki nangniw hei kachuna nang tuang khwan, nang rui kakhatna, nang rui kummei public khou, kum thei, civic issue khou, atuang society khang nang gay khang ai takumh ni cho twmei tuang kaphianmei khang nang kazau bam dei twmei ganv khou thu ntumei pang hei meic katitna di hei daw dammei hei. Aniu hei ntau hei mi tuang level khou ta bam e twna sa nim tuang e. Mere consumer, saguangmei guay tana kha kummei lana absorb sw bammei tuang stage khou bam bam the. Gaymei hei aniu tuang society rui ni nangniw thu rey reyna bam ni de twmei tuang wakhan ta tiipatloumei aniu ti kasiam thaumei ganv khou, aniu hei information hei mphang makmei zaeng khou rui ni khung e, sa pat khang idea maekpui zaeng khou rui ni khung e tiki thu, aniu hei consumer tuang level khou bammei na ni mass media kum bam di na ntau gaymei hei kakiak kiak khou thu kumna sw bam the. Aniu tuang ningmei hei tabui cho twmei, kakhan param ngam ram rui tiguangmei ta rana kumna gaymei hei absorb sw bammei hei heipu tuang level khou ta rui ntau thu aniu ni kakhanmei tuang stage khou tiipat dat kho na sa nim tuang the. Health tuang khou tam taw kan the, health tuang khou awareness guang the, financial tuang ni guang khit khit na bam the, legal tuang ni idea bui the tiki passive sw consumer twmei ho action ho, kumna tiigutmei tan kha sponge kumna dui ta kumna, dui khou tikai rap, sponge ta kai rap kumna absorb mak kha sw bammei tuang level khou ta aniu hei gaymei nai bammei tiki meic guay ta katiulou nim thu aniu hei kariu pum ganv khou tabui pat, aliaumei social media hei ni tiipat re twna sa e. Kai khou dungc rama arat khatmei ganv khou movement, syan ta kai khou donate swlou nuhmei kai khou bam ma sw nuh the. Ramh khat kumna bam hei tu the like ramh tha kap nimei maeng kha ramh tha nungaimei neihloumei maeng support swloumei tan kha mobile khang kha click swlou ra ta hei tan kha luai la ra support swlou the. Ta selectivism ramh tha clicktivism na ka ta aliaumei hei tuang ra aliaumei ni tiipatmei ramh issue ling khou aniu hei kaling engage sw gutmei rau kai tuang ni naina bam e na sa e ta ni. Kum zaeng aniu hei kumhmei zu guay khou na ramh khe hei guay hei ta ni heipu khou ta rui hian ku khang kage nai e na sa ni e. Kumlana internet khou hei ntumei ta maloumei lou kaimei tuang post bang azuh nai e. Meic guayna rui nui nchamlouna aniu nganvna nui nchamlou e tiki aniu rui kumhmei zu guay ta nganvna khat si ai kum nuh mak ki twmei tuang aniu rui voice khat si tiipat ti mak zaeng rui meic ramei rui kumhmei ti normal swna bam bam e na ni. Aniu hei hei tuang mindset khat rui crowd rui public rui sana bammei nui nchamlouna bammei azuh guay ti hei aniu heipu khou ta rui ning hian patna critical sw khang ge naimei tam guay kha swlou ni tuang the. Ta khat ntumei nunc hei aniu voice sw patmei ganv khou, ta journalist pang kummei, kaniw tuang politician pang kaniw ti hei khatni tiang hei tu public rui kaniw maengc kazat kazat chai lay layna louna kumna kaniw muang how si liangmei tuang ganv khou ta namloumei kummei tuang hei gayna ntumei pang hei face e tu politician, ntumei politician pang hei. Kumlana, journalist kummei, activist kummei ram issue khat khou nuh ge twna sa pam ganv khou kaniw ta threat hei gay diang e tu e, rape tuang threat, tum tha threaten swmei ni, kummei tuang, kum tha nang kai pang, nang nac ta, kumna sw puni, kidnap sw puni twmei pingmei tuang team pinmei hei, twmei hei, katuang voice sw mak ganv khou face sw gay diang e na sa e. Kummei tuang, target sw diangmei hei ni face sw e, twmei ti hei nangniw rey reyna bam tan tan ni de twmei tuang nimlou tan tanmei tuang situation khou tiipat khang hei pu tuang, gaymei dominant swmei tuang mindset khou hei kumna nai e. Kummei ti hei aniu khou hei overcome swna, tum aniu hei kalaina swkaeng kanei kiu, naina khatna ramh nga kalap ku khang kaneina kalap ku ni de tu e the thu. Twmei ni aniu tuang voice hei tiipatna aniu tuang decision making khou kazauh khang, public tuang kaphian kazanc bammei khou aniu kazauh khang, ki kazauh khou tu e ta sa kanmei kumna aniu ni aniu tuang capacity hei build sw ni de. Aniu tuang capacity hei build swmei hei aniu tuang social media use khou ai tabui ta phu bam tu, ai information phumei hei nuina kiumei tan kha luailou tu ni. Tiki ho ai rui akai anac khang atuang karam bammei tuang line khou hei, ram gay thei ai rui kathayna bam bammei tuang line khou, tabui tuang thiak khou ningting gaymei phu puni bo twmei tuang piak khang ta discipline naina piu thay khang aniu hei akhou rui nang khou rui aniu tuang level khou sw khang di the. Meic baihmei rui nang kum mo kum ni de twna settings lou ta ngam khe, aro rona atuang ram ning, arona ata discipline swmei khou rui nai tuang ni the, nang rona nang tuang discipline swmei. Ai ting pung azuh sina, mi tuang social media khou ai tabui tuang information ta akhang phuna, hei tanna kha, gaeng nimei na kha, simei gaymei kariu thei chrenmei zu zu khou naina bam hei khou, ai tabui ta akhang gay pan cho, akhang atuang kaikhunc khang bui ta gay pan cho twmei phu thayna, aniu hei kasiamh thau khang aniu hei kage nai the. Kumlana, mi tuang tiilouna bam bammei tuang space khou hei, tau thu space, public space kummei hei social media hei, hei khou hei aniu hei gay khang kasiamh khang Ravguangc rui tiiloumei tuang de, alammei hei society ta kasiamh khang tiiloumei tuang Ravguangc tuang chwnmei de tu e ta thu, hei hei ni gaymei kasiamhmei nzianmei zay kariuloumei tuang taanv, zay thau khang swmei, society gay khang policy simei tei aniu ntumei khang hei ni aniu ntumei khang ramh khe society khou gay nimei hei aniu ni aniu tuang khwan tiipat thaymei sw kho twmei hei. Hei mi azuh guay hei ravchap tuang spirituality de, spirituality tuang aspect de twna sa ni e. Aniu tuang ravchap tatmei tuang aspect hei aniu tuang mobile khou engage swmei khou, ravchap tatmei hei society khang advice, society khou gay nimei, civic khou, politics khou, tau, simei ta hei de, gaymei ta hei de, kum ni de twmei aniu khwan tiipat thaymei tuang, ram gay thei mi tuang involve swmei hei ni bumaengh tuang taanv dai kalummei kanei, kalumna ravkai kumei ta na ra bumaengh tuang taanv e twna aniu kaimei kakhat e. Tiki aniu tuang kalummei ram gay thei bumaengh tuang taanv hei aniu tuang panty tuang area guayna khou kazauh khang kage nai de. Twmei ta zay thaumei taanv hei church ta against swmei kumna kakhatlou e, kum mak ge. Hei hei Ravguangc rui chwnmei khou meic guayna cham rap rama kamei akhatna swmei aniu ti hei akhatna swna damcloumei khou society hei kai khatna swna damcloumei khou meic guayna hei kage naimei thei layna aniu hei katuang katuang thau khou taanv kariuna taanvmei tuang zay thau nchammei tuang taanv azuh guay hei nchumhmei khang taanvmei, environment khang sa patmei azuh guay ti hei aniu bumaengh taanv ramh gay twna ning ri khou hei redefine spirituality na khou sa nimei tuang the. Kumna na hei azuh guay khou ha twmei tuang, aniu tuang society hei empower gay hei ni, dai thau hei ni twmei hei tabui khou how patna aniu ntumei pang rui aniu rana aniu khang decision atuang panty khang ai tabui lo kage nai bo twmei decision hei atuang mind khou rui realize sw patna ai akhang hei kage nai e twmei ta thayna hei ta kadana chu swna hei ta acting sw pat ngam khang nang khang power nai dai. Kumna tha ai sw pat ni e ki hei rui nuh ma rama twmei tuang power ta mak e tw tha thu. Kummei tha ai rui ningmei ta sa patna atuang khwan ti hei respect swlou how, ang khang kabam ti how, heipu tuang azuh guay hei society akhat tuang dai thaumei ta lianmei tuang the, progress twmei hei economic khou, political khou, public tuang pa lulung khou aniu hei meic guayna tan cham rap rama zay thau nchammei tuang society hei nai hei ni tu e tha hei ta empowered swmei ding ki how pat puni e. Kumna aniu tuang ntumei tuang agency twmei hei power naimei hei nkhamhmei swna sw nim thu decision making power khou rui khatni nang lungning khou rui ramh guayna hei atuang mindset alungning khou rui kalaimei pat rey ni de. Mobile hei tiilou tina ai rapiu thay mak than sa de kum zaeng khou rui aniu hei aniu rana agency aniu tuang mei aniu tuang lungning khou empower swmei khatni ningting khou kathaymei khou rui thay reymei arana kathay kahaw reymei khou rui ramh guayna hei patmei tuang de. Kummei zaeng khou rui aniu freedom of movement kalung kaguay khang aniu khang freedom hei nai dai. Kum tha violence khou rui ata akai kakhun khou atuang society khou tumei ta rey riu bammei how di ai. Kummei azuh guay hei nai e tw tha aniu tuang agency, tumei tuang agency ram tha tumei ta zay thaulou nuhmei tuang power hei aniu khou hei rau tina di e. Ti hei pang hei mak nai he tw tha thu aniu ti hei zay thaulou tina level gaymei khou bamna the twmei aniu thay pat nuh e. Kummei azuh guay hei aniu social media hei piumei khou rui aniu hei social media piumei hei hei khang ta aniu kaimei piu khou neihloumei phungc guang khang, zay thau khang, zay kariu khang, gaymei saruang kasiamh khang aniu tuang culture ti hei meic rammei rui sibin kai nimei khou tu rui aniu tuang culture tuang puat hei promote sw khang. Dalou nuh ta e, lingsi, tabui e ni sam ta lingsi puang tuang kummei kummei ta the, si, tabui e so, si tai ni, si thai ni kum kummei zuh guay hei aniu tuang indigenous puat pang hei na ni kapaeng heng tuang puat rana tu tuna aniu tuang indigenous tuang puat nganvna aniu hei promote sw thay di mak kummei naimei mei aniu thay mak kan e. Kummei zuh guay hei aman ngam kan nimei kum tha alau pang kasiamh thay lang nimei tuang thiak tuang level khou kai mak nga mutmei nga kummei ti hei promote sw khang, culture promote sw khang, gay khang promote sw khang, decision making khou kazauh khang, kakhan khang, khatni critical swna sa guangmei guay tei lwmmei ramh nga tabui ta tumei tuang tumei akhat swna ai rui hei khou hei sa mak ge, hei gay mak ge twmei aniu hei voice sw khang aniu hei piu khou twna ai thu nkhamhmei khou swna nimlou ni tuang the. Ravguangc rui chwnmei alammei communication tiimei hei hei khang the. Hei tuang chwnmei khou tei aniu hei communication tuang khalai pang ti hei social media kani aniu ti hei aniu piu khang sw khou twna mei guayna khou nimloumei tuang swna salou tuang the. Thungc ku the. Mpeyna kha thuanc ku the meic kaguayna khang. Kage nai rap rammei tuang lat ta aniu tuang resource persons kanei ruina saloumei khang ta ni mpeyna kha thuanc ku the. Heikumna discussion kaganv hei, atau hei atuang gari khou swna thu minute ruhna ta sat daw nai e. Hei zaeng khou ruina thanlou nimei heina thu thaylou ni e twna thanlou ni hakmei nai bu ni. Ai zianmei guay hu khou thani ma hak e ke sani hakmei nai e kumna. Ai baihmei thu nuh dut du de, ata ni bai du khou e riu pat du ai yes kani de, balou ni nuh, silou ni nuhmei pui de. Kum kandiu tiki ho, akaina pui ta hei, meipui si. Kaina. Akaina, akaina. Kaina, akaina. Kapui tei ni mpeyna thay de, kumna kamei thu ata mu bam punina ai thau ding tin di. Lui mak paek makmei, tingkum tamruna taloumei, RMB worker, Reverend Apan now de. Na, thei zang makna thau ding dam zaeng khou rui. Theikum ta bu thum. Diabetes hei, kazam pat the, doctor says, diabetes is incurable disease, but God says, diabetes is incurable. Thingnuang nai e, black rice tu puni, mei tu tu zaeng sa khou. Akaina ruina, akaina, akaina ruina. Salou kummei guay ta ai nuh dut du de, sarin pram gay ki thu. Kataramhmei, alat swn sa bam khou kamei sa taw puna. Aniu kandih hei, guangsaimei le taimei, baibaihmei ruina, sinbi ngam the, na puan gaymei zaeng khou ra. Ai kata counter sw tu ra mak ge ke kamei kum ning punina ai rui sa rey tin de, sa hu, pou sa hu tu thei kan the, ai rui sa hu liu. Kumna, ai rui salou nimei thu, Na, puan gaymei ni si thu si de, thay de, kasiamh ngam mak ge tha, ki thu. Puan lam puanlou kani tei puan zungna puanlou kan dei. MLA Dipu kummei, apou kakhang ngam kummei, karau pou kummei puan pat puni. Bang, sa dat ri thei, sa dat mak khe. Sibai ni puan pat nuh e, tabui ni puan pat nuh e, kum zaeng khou. Puanlou gay khang tei, salouna dat pu o, twmei ai kumna, uza nunc khou request swlou ning de. Kalam thu ai hei rampou dipou now the, khumzi number 2 mei rampou now the. Khoutei padik nai, ramh makmei guay ni gang o. Kumna, tii pan de free khang. Kumna, tabui tabui bam sini, ai uza pui khou, neih khat nungc tw rui, kamei salou kan tuang de, sai lay bam ramh mak ge. Neih khat nungc tei chance tii puni kaganv mak khe, kaganv mak khe, kum gari zauna conductor guay sw kai kan thena. Kummei stu tiki thu, na puanlou gay khang, salouna dat pu o, MLA kanei kathumh dala nai guang e, kummei ni puan pat pun de, bang ni puan pat pun de, police ni, army nung mi puan pat pun de, twmei la. Alungning khou, sa katiulou dat tu khang tei de, kalam thu, guang saimei kummei taimei govern sw kani the tu e, aniu kandih ta, mei lam tei, kumna, sa gaymei ni ha ge ke speaker ram zat ra, kasutna ni, srinmei ram kasut kasutlou kan the, thuanc ku the. Thuanc ku the. Question ni kum, answer ni kum twna salou kan thena. Akhat, Ma'am Lungsan khou, katuang topic khou ta, duina kha kumna salou pu tho, maybe 2-3 minutes lung khou. Tumei nunc ti ha, tu kumhmei tuang thiak khou, zay thaulou nuhmei. Ramh ka ta tumei nunc akhat ruina akhat khou pumtan tii karilou nuhmei hei. Social media hei sinsw lana, tabui tuang thiak khou, ganv kha ganv kha ta kapuang kari nuh puni bo. Tabui tuang lat sai tha gay puni bo. Tabui tuang thiak swlou tha gay puni bo. Tabui tuang thiak khou katiulou tha gay puni bo, twmei tuang lam khou, salou. Share. Barack Obama tuang, khat tuang, khat dungc a sa ni ni. Barack Obama tuang presidency ganv khou tei, president swmei ganv khou, tumei tuang staff hei gaysina nai e twna sa e. Kaniw tuang staff, Barack Obama ta nkhaumei tuang kaniw tuang team khou tei tumei pang rui kaniw rui decide sw e tw e. Aniu hei kumhmei tuang position khou hei bam bammei tuang the. Aniu khang kumhmei tuang position khou bam bammei kumhmei hei mphang towmei hei. Aniu tabui tuang thiak swna aniu sw khou na twmei ganv khou. Aniu hei nang rui sa parap twmei ganv khou ai nang ta kage maek mak khou hiat mak khang. Tumei nchamc run tumei ta lou kai sw kai mak khang. Meic guang khat rui kakhwan voice khat opinion ti parap twmei ganv khou khat khat ta puan kari khou support sw khou twna sa e tw e. Social media khou ni the, kum nuhmei tuang. Meic guang khat rui sa pam ganv khou guang khatna rui rana sw tu bam tu kum tuang ni, meic guang khat rui aniu tuang idea share swmei ganv khou rim, rim mak kumna sw e na ni. Kum ganv khou meic rana bam si e na ni ni. Nganv pang rui gaymei di hei society, public discourse, public discussion khou thu, tumei hei rau hak de kakhwan tii patna bam bammei khou. Akhat mei tha aniu tuang voice tii patna decision making khou. Rim rim ra tim ho, hei ta ni aniu tuang society khou tumei tuang condition ta lianmei kum tuang hei na. Kumhmei zaeng khou rui, gaymei tuang nai the ho, aniu rui support, aniu rui, au kum e, ai ni kumna ning e, au hei kari, sa makmei the ni, amo, ai ni kumna ning e, kum tei gay ni kum e twmei, khat khat ta kapuang kariuna sw mak ganv khou, aniu confidence pat puni e twna sa e. Confidence tii pat pum ganv khou, aniu tuang khwan hei gay ke ke tu ho, aniu ni society khou, aniu tuang public khou, aniu khwan patmei, aniu tuang opinion, aniu tuang view tii patmei hei, normal sw puni na ni. Kumna ta guang khatna rui khuang bam tei ho, asipui a, lamhianmei e, over smart sw e twmei kumna aniu hei gayna zia pat re. Kumlana aniu rui nguay, sa pat nimei hei ni, emotion khou, lungpuam khou kazauna samei hei mpeyna swan, suai e ning e, ai atuang panty khou, atuang social media use khou rui ai experience sw taw e, nam khat ta kabiulou kanmei tuang, kuaklou o twna ni kumna neilou da kan e. Kating khou lungpuam nai ram khou tu rui atuang phiu pat ramei, maturity maekmei tuang azu ne, nai e ki ningting kazauna, kakhan chuyna, kakhatna, aniu hei, mi hei, aniu sizinna, khat khat ta gay khang, ai rui sa patmei khou rui tabui khang gay puni. Meic ganv khat ta ai kumna katiu ngam nuh puni, ai sa patmei ramei ramei ta kabiu puni, za kai puni twmei ta, kakhatna, aniu hei kakhat ta katiu khang sorority na ka so e, tumei khat rui tumei khat ta solidarity kanei sorority, swnrei swmei tuang katiumei kapuang thaumei hei aniu hei nai e tu e thei mi hei aniu social media use swmei khou empower khat khat ta zay thau ngam nuh e twna mei idea khat twna mei baihmei ni nai tha sa da nuh e. Pian khang de ni. Akhat sa haplou nimei ruina, WhatsApp hei meic guayna sina bam the. Hei zaeng khou ruina WhatsApp khou kazi mak makmei tuang nangniw rana kha photo nam bam hemei sini thay mak nga mei nu kuang hon hon nam maloumei kummei. Ramh mak ge tu tha voice, text, voice tholou nimei bam khou ta nim malou tina kazi mak mak blank sangan sangan tholouna bam. Heikumnamei phaan ta akhatni ganv khat ruina kalam guay hakmei tuang lam khou discussion sw ni the twna ntumei khat ruina group khou twlou khou discussion guay hakmei tiipamei ganv khou hei lat tei hei Paul ruina tabui sw ni twna kathay mak nga. Khan ta kang khou ruina nang rana nang nu kuang hon maeng tikulou zin zo. Ramh mak ge tu ta blank voice tikulou zin zo twna bammei suang. Paul ruina nang ni tabui tuang nang lungning khou naina bammei ta share sw kari khang hei ta ni karam khou tu tuang e. Sw thay mak ge tabui thane nang nac nunc khou swmei thiak ni ncham tio. Nicodemus dinc pou ngana Jisu Khrista daeng khou puan thanmei lam khou kamei meic zakmei the tiki zing khou guang Jisu Khrista khou than kan de. Kummei tu thu aniu ni pui nunc, nac nunc rui nangniw khang suang phone hei sin hei bam gay the, social media khou kauhmei the. Hei zaeng khou ruina nac nunc khou ni nangniw tuang, nangniw ruina sa pat twna guay hak nimei tuang lat ni, meic ramei chulou twna guay hak nimei tuang lat ni azuh naina bammei tuang de. Hei zaeng khou rui nang ni dinclou ni e tu tha, dinc ni dinc thay mak tu e tu tha, nac nunc khou ni ramh tha nang gaanv nunc khou bu ni kathiak ta ni cham lana, nac nunc le twna cham ro ro lana tabui bui sw bam cho twmei ta thay khang kage nai twna kakhat e. Kumna ma'am akaina khou mainly focus swna ai thalou da nimei ruina nangniw nac nunc ta kasiamhmei ganv khou nruangmei tu nac, nruangmei nganv twna kasiamh thau o twna ni kamei dinc chuyna dinclou kan e. Kumnina kamei hei ramh aniu tu zangmei tuang, aniu rana aniu local tuang tu puat kasiamhmei tuang thiak kamei ni thayna bam the. Khatni phey lang tanmei tuang ni kamei thayna bam the. Kummei tu the ho social media hei naina bam the aniu khou. Social media sinsw lana, nang ruina nang nac nunc khou, nang nac nunc khang ra makmei guang da nimei tuang generation khou nang ruina thaylou kanmei ta tabui tuang thiak khou dinc kailou nina, social media sinsw lana tabui tuang thiak khou dinc kailou nuh bo twmei ta kumna duina sa. Thuanc ku the. Ai ni social media tuang expert thu ramh mak ge, kum khwan sini thu, kadimei lungning khou ningmei ta kum mak ti ni tithaylou ni e. Lockdown ganv khou ta, ai ni tofu, Chinese mei nunc ruina, aniu khui thu tw ruina, aniu khuina kasiamh ma ta ni ke thu kaniw thu tofu twna kasiamh e. Tofu hei paneer kummei, aniu thu sin ta mak thay bam khui nuh e. Kum mi hei, kasiamh thaylou the. Tabui khou rui kasiamh thay tuang. Karapei khat hei, Chinese mei karapei khat ha, kamei hei, English ni thay mak ge ke kana pu ruina tofu kasiamhmei the ke, photo namlou ni YouTube khou tikulou twna, hei ta zaucna ai kasiamh thaymei tuang e. Kumna, dulanei ta thuanc ku hak e, Reverend Sangailung le, taw hei committee pang rana di ta duanglouna, kadaw nei, dulanei ta duanglouna, Kadimzang area, Khoupum area khou duang talou e, kamei ganv khou. Local tuang tak tu ni titulou the, kamei khou tei. Kala sa kamei, si tei ni. Le, tabui puang e. Lingzi puang. Hei kanei kasiamhmei tuang thiak ke aniu thay ni thena. Ai thu lingzi puang ki thu tu tawlou hei ke thu, si tei thu first time ding e de. Kumna hei tabui thiak kasiamh tuang cho sa tiki, kathiak gahak sa bam e. Hei kummei hei, video namlou lana YouTube khou tikulou e tha. Aniu na nunc Delhi Bombay bammei ni kum thay nuh puni de. Kum salou ni e. Kumna another, ai katina kha, emphasize lou nimei kha ruina, aniu hei. Pheyban ni gayhak ge dulanei tei pheyban ni charynmei tu kumna aniu how kan the. Hei tu kumna tuzangmei ni aniu hei lat piakmei kumna, lungning piakmei kumna aniu hei. Tuzangmei ni piakna charynmei ram gay de. Ravguangc ta thuanc ku khou hei khang ta. Heikummei zaeng khou ruina, ai ruina, RBC Women tuang group hei, taw hei tu zonal swna kalai bam the kummei zaeng khou rui. Thiammei dena ta kai the. Aniu food festival ki nai nuh e. Kamei food festival kamei naimei ganv khou ta, kariu lana, aniu tuang tak tu guay lou guang lana, upload swlou nuh e, kasiamhmei thiak le lou nuh e, kummei tei, kandihmei na ramei, aniu na nunc ni continue swn thay puni, hei ta kasiamh makmei ganv khou tu rui, galaumei pang rui ni, hei ta thay ta puni twna lwm e. Kumna, hei hei ni kathiak kha khou, kumna, takaina bam pu o twna salou nimei tuang e. Kumna, kanei, kathumhmei khou salou da nimei khat rui na, aniu hei lungc gay khou tw the, socialist khat rui saloumei hei. Puatchei kapang rui laguang lana zuan bammei thu aniu profit tana de phangmei. Tika ruh tuang puatchei laguang lana, tika ruhna kanei khang zuan ni ti thu tika kanei na de aniu phangmei. Kummei ki aniu rui na ling key lana, thau damei puat ta ganv khat pu rui na aniu bam guang lana, tika ruh khang liu e ti thu, tika ruh hei nang tuang profit rui na. Heikumhmei zaeng khou rui asei hei aniu social media ganv khou, aniu tuang kailuang pang hei tidai thaulou khou tw e ti thu, aniu eco tourism, eco, asa rui na, afforestation tuang ni sw e, forest ta kumna loumei lwn ta kumna guang a zauc nimei ni na gay e. Heikumhmei khou aniu mpeyna kha business nuh e twmei tuang e. Hei ki twmei thiak khou business sw khang. Asei hei, 25th nungc e the apammei kha Switzerland khou rui guang puni. Kumna kamei guang nimei hei kamei sa e. Ai hotel khou bam ni mak ge na ramhmei kai khou bam ni e twna sa e na. Kumna aniu tuang kai khou bam e ti thu, hei kai khou ta room khatna khat tiilou lana, tika phay padeih ni phay phung ni laa lana, breakfast ti tulou lana, heikumhmei tuang business sw nuh the. Kumna nang khang hei room tizaploumei tu rui na nang khat si nang maan tuang mak ge na. Hei khou tu nang syan ta nuh tuang na e. Hei ki twmei thiak khou nang advertise sw khang, social media khou nang hei ta advertise sw dat nuh the. Arapmei tuang tak tu kum kumhmei tu e, kamei khou zip nuh e, kamei khou puan piu lana kum photo nam nuh e twmei tuang kummei. Heikumhmei hei aniu social media khou rui swna kum piu dat nuh the kumna. Aniu ganvdaihmei nunc rui sw thay mak the. Aniu tuang panelist, aniu tuang host rui sa kamei kumna, aniu na nunc ta tina, photo kini tinam lana, tina upload sw lana, kumna aniu tuang tradition ni tina takei bam nuh e, khatni record ni swlou bam nuh e, kumna aniu syan taanvmei tuang thiak kini mpeyna kumna pa bam nuh e twmei tei kumna salou nimei tuang the, thungc ku the. Social media khou thay khang twna, napganv suangmei thiak, pheydakmei thiak, meic ramei ta zauc bammei khang suang, aniu hei ne katuang katuang channel ni la pat nuh the. Nang tuang phone khou rui na, nang tuang YouTube channel luan pat nuh the. Luan pat lina karam karam thay, karam karam hei ta ni lialou tho. Nang na hu khou, nang na nunc rui na video nam kan di tho, nang kasiam tho, sa tho, upload sw datmei ganv khou ne, chumh mak kha upload swmei ramh nga kummei ki description swloumei bam nai puni, nang tuang video zanc ngana tiimei ganv bam nai puni the. Hei khou ta tabui kum khang, tui tha, nang tuang video zanc hei meic nunc rui na YouTube luan parap tw mak ganv khou, as kummei zanc na nungai da ding e dui tuang interesting sw khang ta ne, mansei rui na zauclou ni khang ta ne, lat kaza kaza sinsw nuh e. Heikum lina description sw datmei ganv khou ni, heikumhmei tuang the, Zeliangrongmei tuang the, Ruangmei tuang the, kumna suangmei tuang the, hei rui na hei tuang puathuak the, hei sin tuang the, heikum tuang the twmei description ni kumna hi chuina hilou. Kummei tui tha, tu thangc, aniu ta thay zat zat makmei, mphuanmei nunc, miwmei nunc rui na ni zauc lina, o, heikumhmei ha, heipu tuang tak tu, hei tuang rammei tuang bui bo, hei tuang rammei tuang phey hi ke, kummei ta ho, aniu tuang originality, aniu tuang identity, aniu Zeliangrongmei, aniu Ruangmei tuang puat hei ni kum e the twmei ta, aniu zanc ni tii phau nuh e twmei ta, kumna katinna sini kumna supplement swlou damei tuang the. Heikumna, ma'am Akaina rui na, aniu guayna khang kagena hakmei tuang, aniu tuang commitment tii cham nuh khang twna kamei ha, kaganv katina kha loulou puni, kumna hei ta lou, minute kathumh mak di the, kumna aniu kaganv chap chana sin khang twmei ha, kumna aniu riaklou pui zaeng khou rui na, hei ta rui na kumna khamhmei swna kumna luailou puni the. Thungc ku the, host ta kaganv tiilou dat mak khang ta. Aniu mak guayna thau dinglou khou, kumna ai rui na, aniu tuang phone tuang commitment tiswlou ni bi zaeng khou rui kumna ta swmei tuang e, mak guayna thau dinglou khou, katuang katuang phone ta zay thaulou khou, kumlana, nangniw katina surprise swmei bam khou ni e committee pang rui ni ke thu kumna salou nimei thu, aniu pui guay, aniu tuang phone hei, aniu rui na Ravguangc khang aniu commitment khat swlou khou twna ai salou nimei tuang e. Ai sa the, mak guayna ai sa tho, kumna azanc sa the, nangniw mak guayna kazanc kazanc sa tho, kumlana Ravguangc hym khang atuang phone ni sin ni twmei hei, aniu mak guayna sa chamlou khou de. Nuh di ni? Okay. Kumta salou khou ni, one, two, three. Ai, Akaina, kazanc kazanc sa tho de. Azanc sa gay mak khe, kazanc kazanc sa khang de. Okay. One, two, three, sa ta khou ni. Ai, Akaina, atuang phone hei Ravguangc hym khang sin ni. Sa ta guay khou. Ai, Ravguangc hym khang atuang phone hei sin ni. Thungc ku the mak guayna ta. Kaganv thu tabam the thi ai khatna kumna khat salou ni. Ai thu gaymei de, huimen thuammei de thu. Ai salou nimei thu, aniu swkhwang swmei, aniu tuang RBCC tuang General Secretary ni bam the, katuang Cabinet Secretary ni bam the, Women Coordinator ni bam the. Kumna ta kamei ti kumna sa khou, oja ta kamei Reverend Kabi Gangmei ruina kumna, aram Lungmei khou guanglou kumna, sai restructure hei RBCC kahow bam khou discussion khou. Kumna, ai rui sei sa nimei thu question ram mak ge ti thu, sei maruina anei resource person kanei khatni kabammei guay khou kumna, ai kumna, sa nimei thu, RBCC hei ni nuh e thu kamei kum salou e. Department of Communication, Information Technology Department hei nai nuh e twna. Oja Kabi, Master Brian, kamei Master khat swloumei the. Mei khou Master Mai swloumei the, ai thu laalou e, restructure khou ni. Ti kamei Ravguangc rui kum laa rey kan the. Kumna ai sei kumna Women Department khou ni kumna, swkhwang swmei nu General Secretary ni bam the. Mi hei sei ruina latding laa khou thu thumei ti thu. Tau sa kummei social media, it impacts ni. Negative impact, abuse of, hei, tau sa bammei, misuse sw bammei nunc ni. Heikummei guay tu khou thu Ravguangc Pu Jisu Khrista tu tawmei dam rui, kaman ti kamei kumna ni. Ping tu khou thu misuse sw bam pla khen ning e. Positive khou tiki thu. Communication tau, mi dam rui sa kummei ta, mi dam san rui sa kummei the ni, katuang khou ta. Heikummei guay hei tiipat ti kuna bam khatni, kumna tau sa bammei Information Technology Act khou, tau rape case thaymei tu very much needed world khou globalization kam zaumei IT section na peyna tau tu, mei tuang age kam zang rui. Aniu RBCC hei ni, aniu tuang general khou tau restructure sw bam khou. Oja Kabi rui sa ni chulou tuangmei hei ni. Information Technology Department sa ni ni, Communication Department nailou e ti thu. Gay puni ni samei ni ai suggestion di na ai thu. Kumna hei na ni, kumna salou puni ai hei tau tau kumna, working journalist board, print and electronic media ni swna bam zang, related ni swmei bam zang rui. Hei na ai proposal hei tha kulou tuang e thang gu e. Thangc ku hak e, apou rui, kumna salam hei mpeyna kage nai guang pan the, kaganv kalai guangmei thei layna. Heipu tuang communication tuang department kummei hei, RBCC khou ni guangmei ganv khou kage nai nimei tuang akhat, kumna, aniu hei, kahakmei recommendation e, aniu tuang leader nunc guay rui ni kakhatlou bam khang e na ning e. Mapuina khatna kha salou du nimei hei, aniu hei, ntau tuang topic, sokai kanmei guay khou tei, aniu hei, aniu puan khang tau thu sharing sw khang power nai the twmei tuang nai he tiki, aniu hei, ethics twmei ani khat nai e, meic ganv sek tuang privacy ta respect swmei tuang ethics lam khang khat ai so mi swlou kanmei tuang nai hei na salou kham ni e. Aniu hei, aniu photo nam ma hei meic khat rui accident pa bam the, anauna bam the twmei tuang nam, photo nam ra maswm ganv khou. Meic ganv khat tuang permission nai mak nga post swmei twmei hei ni danger khat re, kumlana khat da rui na. Nang kummei, accident pana nang lun si ro rana bam bammei ta meic ganv khat rui guang a namlouna, anei accident pana bam the twna nam ra kandih guay khou kum lianna bam ganv khou. Nang rana nang lun si ro rana bam bammei. Kummei tha meic khat bau ka, accident sw tina, ram tha kap luailou tina, karey pang phak pang a bri ri bammei meic kummei. Kummei hei, aniu forward swmei hei, ethics khou rui against swm, ethics rui nuh makmei de, mansei zaeng kamlou khang. Kage nai lang pumei khou na rui hei thow cho twmei kage nai ganv khou mata identify sw ni nai ki aniu hei. Social media use swmei hei, pang pang a namlou mam puatloumei khou hei. Mansei tuang dignity, human dignity ta aniu chakhwang swna. Mansei zau lian makmei. Meic khat ta rape swlou the, ram the meic khat accident sw the, meic khat anau bam the twmei ganv khou. Kalun si ro ramei, kum the apou sa ya thei kan he, guang rama. Nam kasi ro zip, zip bammei tuang theihmei maeng ta namlou rama post swmei. Kummei kaniw hei, aniu hei. Mansei tuang theihmei khou ni, ringhmei khou ni, dignity, katuang dignity, katuang kata chakhwang swlou khang aniu kage na e, na sa ni e. Mansei zau lianmei twmei hei, photo post swm khou. Theihmei ta, kummei thei kan the. Kumhmei kapanty luai kan the tw e thei, kum the kumhmei ngau bam he twmei ganv khou, kamaengc gayna bam bammei ganv ta photo kamaengc kazau ni the, gaymei ganv khou, kalun gayna, kapumc gayna bam bammei ganv khou ta aniu share sw khou, kumhmei maengc tana kha piu khou twna sa tuang e. Pou kabi ngau bammei ganv khou, Reverend Meizaulung, kaniw nauna bam ganv khou, kakai kakhun pang Ravguangc kamaengc ta nam lana social media khou aniu post sw maan ge ni. Aniu kumhmei tuang sw nimei tuang akhat naina ni, kumhmei respect swmei khat ta, katuang privacy ta respect sw ni de. Kumna ntumei nunc tei mpeyna double standard khou judge sw e, sa khou tei, nganvmei pang tu zang bana party sw bam ta aniu thu nui ni de, nui amusement kumna sw e, kin ntumei rui sw bam ganv khou thu society rui aniu judge sw ni diang e na ni, zau bottle sina bam thei viral ti tuang guatlou e na ni. Hei ne, aniu tuang society hei mpeyna conservative tim thu, sik sik khang ge nai, aniu ntumei ncham rui forward, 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 sharing swlou nimei tuang, lou kei nimei tuang hei, crowd rui sw bammei tuang kanei ncham mak khang aniu double standard judgment de, kanei nai si cham de, tiki khat ta, aniu, khat diakmei tuang, lou kei diakmei tuang, si thu si ling the tiki ho, double standard judgment kaniw the ni, ta meic kan khat tuang privacy, meic khat tuang panty sw kasi nuh puni ni, ai rui sw patmei khou rui twmei. Kum ta meic khat tuang human dignity tei, ai respect sw dei cho twmei hei, kakhan reyna aniu hei, sharing, forward swmei, post swloumei kaniw hei, aniu hei, kakhan khang ge nai e twmei. Kumna mansei zau nkamhmei twmei, kamik nga si block swloumei, kumhmei hei, forward swmei tuang ethics, kumna privacy tuang ethics hei nai pi tuang e twna mei guayna khou hei pu hei dinclou ni pi tuang the, thungc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang panelist nunc rui na aniu khang kage nai rap ram tau kaganv khou patna bammei tuang ta kaniw rui kaganv ni sin chuyna sinlou the. Kaniw mei guayna ta thuanc kuloumei swna mei guayna baanv hiu daina hiulou da khou twm ta salou ni e. Aniu tuang program hei luai puni the, luai makmei hu khou information akhat nai e. Churches tuang president kaguay tei zingbangc tuang service khou middle row khou dungclou o. Nangniw ta photos ni la puni twna salou e. Churches tuang president kaguay ta middle row khou nangniw ruina guang adungclou o twna committee zat thangc ruina request swna bam e. Aniu tuang program hei luai puni the, nimloumei ravsuai lu Riziliu Kamei, Women Executive Members, RNBA kamei rui guang laaloumei sw kan di tho. Gay the kalum khou, ai rui khwan pana kalumlou pun the, nangniw pi bung kai the kalum khou. Zauzian rui kaganv kathuicna khou nzianlou kadalouna bammei ringhmei Ravguangc, nang tuang zauzian ta kanganv mak nga daina thuanc ku the. Kalam thu nang rui asei hei ni nang bangc aniu e. Pui swmei tuang conference hei aniu zaeng neih thukmei tuang tingmik swna asei hei ni aniu seminar class hei kathumhmei swna takeilou the mi ganv khou. Kage naimei aniu tuang oja guay rui aniu kandih khou lungc a bammei pui swmei kaguay, khatni pu swmei kaguay khou aniu rui lungcthau nimei lungcku nimei duan khang rui twna asei timei khou ni the. Aniu kaikhunc khou pui rui lungcthau nimei, nac nunc tan samlou nimei khatni kage naimei azuh khou dinc kailou kan the mi guay ka the. Guanglouna bam gaymei pui swmei, RBCC pui swmei, pu swmei kaguay ni the. Mi tuang conference guangloumei khou rui aniu tuang panty khou, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang phuamling khou, aniu tuang society khou gaymei gaengmei lou taw lana, guang lana mi tuang panty kha kalai thei kalaina lukmei tuang panty swna lungc ngam khang Ravguangc nang rui pui swmei kaguay guanglouna bam gaymei guay kha Ravguangc nang tuang zauzian suaihiam ningting gaymei tei tiilou pu tho twna Ravguangc nang khou kalum pu tuang the. Tei ni aniu tuang oja guay rui ni the kaniw rui, kaniw tuang topic khou mpeyna rou suina roulou kan the kaniw guay khou ni Ravguangc hei na ramh nga nang tuang suaihiam mbuna hei khat suang rou thaymei tuang suaihiam tei nang ningting tei tiilou pu tho twna Ravguangc nang khou kalum manei pi tuang the. Tei tuang devotion tuang kaganv khou thu gayna luailou the kummei sa ki aniu kalan tuang service kaganv khou ni the. Ravguangc nang tuang latlu aniu sasuana akhiam adiang ani takei ta puni mi tuang duan guay ni gayna nchuina takei ngam khang Ravguangc nang rui nkhavlou pu tho twna nang khou kalum manei pi tuang the. Asei timik marin khat takei nimei duan kaguay hei Ravguangc nang khou kaluaina sinlou ta pu tuang the. Nang tuang Bumaengh Nthanmei rui nang bangc ni guay ta lamluailou nkhavlou pu diu khang nang khou kalum manei pi tuang the. Aniu asei zaengna nai takeimei lungc khou Aniu kaikhunc khou ram kei thei, aniu namna khou, aniu tuang church khou kapaeng khang rui, aniu tuang hall khou rui, aniu khang phuang luangmei tuang, katuak katinmei tuang tiipalam nga bammei hei, Ravguangc nang tuang zauzian e, nang ta thuanc ku e, kanganv mak nga nang ta daihna thuanc ku pui tuang the. Aniu asei kham chuimei tuang timei khou ni hei khat suang guay ranvmei Ravguangc nang tuang Bumaengh rui kaina bam kazauhlouna, meic sei akhat akhat khou nang tuang baanchara rui kaina bam duan chamlouna, gayna Ravguangc nang tuang Bumaengh tei lou towna ta pat dammei tuang tingmik khwang ganv nang rui tiswlou pu tho twna Ravguangc nang khang sinlou pui tuang the. Tei thu nang bangc ni guaymei tuang duan hei luaina ta pat dat puni the kum ganv khou Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei rui aniu kem kem ni bam bam baina tana bam sini nang tuang baanchara rui zaylou gaenglou khou lou padiu khang nang khou kaiguna kalum manei pui tuang the. Tei thu duan duan hei luai kan khou nsuaimei nang bangc ai nsuaimei rui nang zanc sana kalam kanei kathumh khang nei kai kamei tuang ravsuai guay khou tei suaihiamlou khou lou padiu khang aniu ringh bam kaipouc Nazaretmeipu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna kalum manei e. Amen. Hello. Hello, hello. Gumeipu Jisu paan, Gumeipu rui ata phuna zei rui thuaklou. Ata nzianmei ai thay the. Nzianloumei pou ai phung the. Nthanmei kazei paan rui ata ri ngamlou the. Ai rui chu e tithanmei ngam khou. Rui tigaymei lam tei kaphay bammei ta titatloumei, mi tiatmei tihowmei, ai kau khwan e bakruak bammei alung ta tigaylou khang. Jisu guanglouna thuaklou the, ai rih ngammei sw the. He rih ngam the tingsaeng paan, Gumeipu Jisu paan, Gumeipu rui ata phuna zei rui thuaklou. Ata nzianmei ai thay the. Nzianloumei pou ai phung the. Nthanmei kazei paan rui ata rih ngamlou